Chingaki echio ekero togenderete gotigara ase chisukuru koreng'ana buna chiakora esukuru ya St Andrews Kahawa eyio egotoka ime ye ekaunti ya Nyamira negati ye chisukuru echio chiaba chigokoria buya ekorwa ase ensemo eyio. Aborokigwa, aborokia naboigo na abaibori nigo bagenderete kwerera keria bakora nomokia babeka goika konyora amachibu are amaya. Omosake oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi nigo akwariganeirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ekero aborokigwa, abalimu, na abaibori bagenderete gochengera ogoecha buya kw'abana ase amatemu a KCPE, ntwaba togotaarera esukuru eyemo ime y'ecounty ya Nyamira erinde komanya obobisi bw'ogoeta buya. Esukuru ya St Andrews Kawa Primary Boarding School Nyansiongo negati ye chisukuru chietete buya ase amatemu ayio. Omoorokia omonene bw'esukuru eyio Peter Nyamweya norokia omogoko omonene ekiagera banyorete emini y'amagisi chimia isato emerongo etano na abere. Ntwakora amatemu buya sana. Omwana omotang'ani iga abwate amarks mia nne kumi na tisa, akorokwa Trevor Onwong'a Mageto, na abande ikomi na babere nabo babwate amarks chiminye na kogenderera gochia igoro. Natebe okobwaterana kw'abalimu, abaibori, aborokigwa, aborokia, na abateneneri b'esukuru negachia amang'ana agerete bagaeta buya. Igo ogokora okuya gokobwatekana na okobwaterana amo gwaito ase aba buna intwe abalimu iga iga esukuru engima, abalimu beruete kabisa bare na ekerengo ekemo kia ogokonya abana erinde riria banyare gokora buya. Igo abalimu na abanto babwate omokia iga iga esukuru. Aborokia mbatebe ogokora omokia kw'abana, okorenda ebiro, na okwerwa kw'aborokia nabwo obobisi bwabo. Because of time management, number two, there is that what we call team work, it is the one which has made us to go this far. The boys were very disciplined, they have given us this salary because what we are directing they are ready to get that. Omworokigwa otang'anete naorokia omosasoko omonene, na koiraneria abaibori na aborokia mbuya mono ase okomosiira. My name is Tony Mogere Gisege, I am from St Andrew Kagwa Boys, in this exam I scored 413 marks, in this exam I scored 413 marks and I want to join Alliance High School and in the future I want to become a neurosurgeon. I'll also like to thank my teachers for the support they gave me so that I would be able to score these marks. Abaibori mbatogia esukuru eyio ase okobaegekera abana babo buya. To ask those parents who are capable outside there who want to look at schools, who want to look for schools that can nurture character that this is the school. Huyu kijana hakuwa msumbufu, alikuwa amejitolea kwa kazi yake, vile vile kushirikiana mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.